يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى صحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي
وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله النبي الأمي وعلى رسوله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabiyullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Assalamu alayka ya Sayyid al-Mursalin. Assalamu alayka ya Imam al-Muttaqin. Assalamu alayka ya Khatam al-Nabiyyin. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka wa ala alika tahirin. Assalamu alayka wa ala ashabika ajma'in. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma aftah 'alaina wa 'ala dhurriyyatina futuhal 'arifin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa fa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna, ya mufahima Sulaiman fahimna. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، أعطنا محبتك ومعرفتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن والسيد الأكوان، الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان. مسلمين ومسلمات رحمكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan, syukur kita pada Allah Ta'ala. Dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan kita untuk sama-sama mengikuti sekali lagi dalam pengajian kitab Fiqhul Ibadat mengikut mazhab Syafi'i rahimahullah Ta'ala pada hari ini tanggal 13 hari bulan Rabiul Awal, yang merupakan satu hari selepas pada hari kelahiran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan pada hari ini merupakan hari Jumaat, yang di mana lepas asar di Jumaat merupakan waktu dan saat yang sangat dikabulkan doa. Dan sesiapa yang berselawat pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebanyak 80 selawat selepas asar pada hari Jumaat, Allah Ta'ala ampunkan dosa dia 80 tahun. Dan siapa yang selawat pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam 100 kali maupun hari Jumaat atau hari yang lain, Allah kabulkan hajatnya 100 hajat. Dan yang paling ringan sekali hajatnya ialah hajat Allah lepaskan dia dari api neraka. Padahal itulah yang paling besar. Ya tuan-tuan, apa-apa rahimahkumullah, menyambung kembali kita dalam kitab Fiqhul Ibadat mengikut mazhab Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Saya harap mereka yang sudah order kitab ni sudah pun dapat di tangan. Andai kata kalau belum mendapatkannya, maka haraplah berhubung dengan pihak kami melalui FB message supaya dapat kami segera menghantarkannya. Dan mereka yang belum lagi buat order dan ingin mendapatkan kitab ini, bolehlah order secepat mungkin selagi stok masih ada dalam tangan kita. Ya para jemaah sekalian, dalam pelajaran kita terakhir 2 hari yang lepas, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada sekalian para jemaah yang telah membuatkan kita katakan ucapan tahniah kepada keluarga saya yang mendapatkan menantu yang semalam baru berlakunya berlangsung ijab kabul untuk puteri saya dengan alhamdulillah suaminya. Dan syukur pada Allah dengan berkat doa sekalian, majlis berjalan dengan baik waktu semalam dengan sempurna sampai ke penghujungnya. Ya, demikianlah saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua yang telah mengucapkan dan doakan dan juga menghulurkan apa-apa yang dia hadiahkan. Jazakumullah khairal jazak. Semoga Allah membalasi anda sebaik-baik balasan. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pelajaran kita 2 hari yang lepas, bahkan hari 3 hari yang lepas, kita telah mula membaca dan membicarakan tentang memakai khuf, iaitu kasut yang di mana boleh kita bawa dalam salat dan dengan syarat-syaratnya. Dan kita pun boleh menyapu atas dia, tidak perlu kita membasuh kaki dan ditanggalkan kasut khuf itu. Dan kita telah katakan syaratnya ialah bahawa hendaklah kasut itu, dia waktu nak pakai itu mestilah dalam keadaan berwudu. Dan kemudian apabila khauf kasut kedua, khauf kasut yang dipakai itu, mestilah dia tu yang kuat, yang boleh dibawa berjalan. Bukanlah sekadar pakai saja. Jadi kalau stocking, sock atau sarung kaki itu tak boleh dibawa berjalan. Jadi tak boleh kita menyapu atas stocking, tak cukup. Dan demikianlah kita telah mengatakan bahawa kasut itu mestilah mencegah daripada masukkan air, dan dia mesti tutup kakinya sampai kepada buku lali, tempat yang wajib dibasuh dalam berwuduk sampai ke buku lali. Jadi kasut itu pun mesti tutup sampai ke buku lali. Dan demikian juga kita telah mengatakan bahawa kalau dia terkena hadas besar, dia nak kena mandi hadas besar, dia kena tanggalkanlah kasut itu, tak boleh sapu saja atas kasut itu. Dan kasut itu atau khuf itu mestilah dia suci. Tak boleh dia tu dibuat daripada kulit najis, iaitu seperti babi atau anjing. Dan kalaulah dia terkena najis pun tak boleh, ya, mestilah dia suci. Dan kita telah mengatakan untuk orang nak menyapu kasut khuf ni, dia ada tempoh, ada masanya.
Kalau orang yang mukim tak keluar negeri, maksudnya ialah tempoh 24 jam daripada mula dia menyapu kasutnya. Jadi kalau dia sudah berwuduk pukul 8 pagi, kemudian pukul 10 pagi dia dah batal wuduk, dan kemudian pukul 1 zuhur nak ambil wuduk, nak salat zuhur, maka dia pun sapulah kasut dia atas kasut, dia sapu atas kasut dia, tak buka kasutnya, yang dinamakan khuf. Maka bermulalah kiraan waktu dia daripada jam 1 hari ini sampai jam 1 esok pagi, esok tengah hari, 24 jam. Itu untuk orang yang mukim, orang dalam negeri. Untuk orang yang musafir, diberi tempoh 3 hari 3 malam, iaitu 72 jam. Ya, daripada mula saat dia menyapu khuf, setelah dia berwuduk dan setelah memakai kasut, batal wuduk, kemudian bila dia mula wuduk yang berikutnya dalam masa dia pakai khuf, itulah baru mula dia dikirakan dia punya permulaan timing dia. Ya, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita telah masuk ke muka surat yang ke-213. 213, sebelum kita baca kitabnya, marilah sama-sama kita bacakan Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan demikian juga kita hadiahkan kepada keluarga-keluarga baginda yang kita kasihi, dan juga kepada kepada sahabat-sahabat yang kita ridai, dan juga kepada tabi'in dan tabi'in dan sekalian mali-mali ulama kita, para masyayikh kita yang telah menyampaikan agama kepada kita, dan berkhususan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, dan demikianlah guru kepada guru, sampailah kepada kita hari ini melalui guru kita yang mengarang kitab ini, iaitu Habib Muhammad, Habib Said Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dan yang berguru kepada Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Samit. Semoga kedua mereka guru kita yang masih hidup di Madinah itu dipanjang umur, sihat walafiat, dilindungi daripada sekalian niat jahat sesiapa jin atau manusia, dan semoga Allah merahmati sekalian ruhnya para masyayikh, alim-alim ulama kita yang terdahulu yang telah berusaha menyampaikan agama kepada kita. Semoga Allah merahmati ruh mereka dan meninggikan darjat mereka dan melimpahkan keberkahan ilmu mereka kepada kita, dan dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Di muka surat 213 berkata tuan pengarang kita, iaitu Habib Muhammad Said Muhammad Amin bin Idrus rahimahullah ta'ala wa nafa'anallah biyabikum fiddarani amin. Perkara hijj, perkara-perkara yang dapat membatalkan dalam mengusap sepatu khuf. Jadi kita dah sebutkan syarat memakainya, dan kemudian kita pun dalam tempoh dia. Nah, bilakah pula batal pula, tak boleh lagi sapu kasut ini? Inilah dia tuan-tuan, ada tiga perkara yang membatalkan. Pertama, jika melepas sebahagian atau seluruh sepatu khufnya sebelum selesai masanya. Jika kita buka kasut lah. Bila kita buka satu kasut yang sebelah kiri umpamanya, nah, dengan itu batal lah, tak boleh lagi kita menyapu atasnya. Oh, cok naik ustaz, saya pakai balik. Tak boleh. Once kita dah buka satu kaki kita di kasut tu, maknanya dah tak boleh kita gunakan sapu lagi atas kasut. Mesti kita buka balik dan kita renew balik seperti awal, mana kita ambil wuduk, basuh kaki, dan kemudian baru pakai kasut. Kemudian barulah bermula kiraan balik 24 jam kalau kita dalam negeri, selepas kita berwuduk yang pertama setelah memakai kasut. Itu yang pertama, bila kita buka kasut kita, salah satu kasutnya. Yang kedua, jika wajib mandi dari hadas besar, seperti terdapatnya janabah, maka wajib melepas sepatu khuf. Jadi kalau sekiranya kita dalam waktu kita 24 jam tu, yang kita boleh sapu kaki kita atas kasut, tapi kita pula datang berjanabah, berjanabah tu hadas besar lah. Kalau orang lelaki, janabah tu maknanya dia keluar air mani.
atau dia melakukan persetubuhan. Kadang-kadang orang perempuan kalau sekiranya dia datang uzur haid ataupun dia itu melakukan persetubuhan dengan suaminya, maka itu semua merupakan berhadas besar. Jadi bila berhadas besar, dia wajib mandi. Bila wajib mandi, nak kena buka lah kasut dia tu. Dia tak boleh mandi dengan sapu atau kasut, tak boleh. Ya, begitulah ya. Jadi kerana memakai sepatu khum merupakan keringanan pada bab wuduk dan bukan pada bab mandi. Yang diringankan ini bab wuduk, bukan bab mandi. Kenapa Ustaz? Bab wuduk yang diringankan. Sebab wuduk kita tiap-tiap lima waktu nak kena ambil wuduk yang fardu. Kalau yang sunat lagi, lebih lagi daripada lima kali. Kalau sekiranya kita bab mandi ni bukannya selalu. Kadang tiap-tiap hari pun kita mandi bukannya wajib. Yang wajib tu bila berlaku hubungan suami isteri ataupun keluar mani ataupun sebagaimana yang kita sedia maklumlah ya, perkara-perkara yang menjadikan kita-kita itu iaitu berhadas besar. Itulah yang kedua. Yang ketiga, perkara yang membatalkan khauf itu ialah jika masa mengusapnya telah selesai. Contoh, telah berlalu sehari semalam bagi yang memakai dalam keadaan mukim, iaitu yang tak musafir. Kita tak musafir, kita dalam negeri. Kita diberikan izin untuk menyapu atas kasut itu apabila kita duduk dalam negeri dalam tempoh 24 jam. Kalau dah lebih pada 24 jam, dah masuk 25 jam, dah tak boleh lagi kita sapu. Maksudnya dah batal lah. Permit dah batal, kena buka balik, ambil wuduk, kemudian dah ambil wuduk komplit, basuh kaki semua, barulah kita pasang balik kita punya khuf kita. Kalau kita musafir, kita musafir tempoh kita lah 3 hari 3 malam, iaitu 72 jam. Jadi kalau selesai lepas 72 jam, dah tak boleh kita sapu lagi atas kasut, kena buka kasut, ambil wuduk balik, basuh kaki kita dengan sempurna, kemudian baru pakai kasut, barulah nanti boleh buat dia punya permulaan yang kedua, permit baru pula. Itu upamanya tuan-tuan ya. Ya, atau sepatu khum yang dipakai itu rosak, maka jadi kalau sepatu khum itu rosak, jadi kalau rosak tu macam mana? Upama koyak, berlubang, dah boleh masuk air. Ya, jadi kalau dah koyak, berlubang, dah boleh masuk air, maka dia tak sempurna lagi sebagai satu kasut. Maka dia tak bolehlah dijadikan kasut yang disapu atasnya menggantikan cuci kaki. Tak boleh lagi. Bila? Sebab dia dah rosak. Maka perincian hukumnya adalah sebagai berikut. Jika tatkala selesai waktunya, dia dalam keadaan berhadas, maka wajib untuk mengulangi wuduknya. Jadi ini sekarang ni kasut dia rosak, ya, kasut dia rosak ataupun berlubang yang kita koyak atau sebagainya. Jika tatkala selesai waktunya, dah selesai waktunya mana dah lebih pada 24 jam untuk orang yang mukim, dia dalam keadaan berhadas, maka wajib mengulangi wuduknya. Jadi sekiranya kita dalam keadaan kita memakai kasut, dalam keadaan kita memakai kasut tu, kita dalam tempoh 24 jam bagi orang yang mukim lah, orang mukim boleh sapu atas kasut tu dalam tempoh 24 jam. Sebelum tempoh 24 jam tu tamat, kita ini dalam berhadas, maknanya kita tak ada berwuduk lah, ya, kita tak ada wuduk. Kemudian kita dalam tempoh baru selesai 23 jam nak masuk 24 jam tu, kita dah batal wuduk. Jadi bila habis waktu 24 jam kita memang tak ada wuduk. Habis Ustaz, saya nak ambil wuduk lagi macam mana? Kenalah basuh kaki sempurna, buka kasutnya dan kita basuh kaki dengan sempurna. Itu hukumnya ya. Itu kalau dah selesai waktunya lah kan ya. Jika selesai waktunya dia dalam keadaan suci dengan cara mengusap sepatu khuf, maka hanya wajib mencuci kakinya saja tanpa mengulangi wuduk. Jadi sekarang ini kita dalam 24 jam. Dalam 24 jam. Kita dah sebut orang yang mukim dalam negeri dalam 24 jam dah boleh sapu. Boleh, okey. Dia sekarang dah ada wuduk. Dalam wuduk, dia dalam wuduk yang di mana dia dalam 24 jam dia sapu kasut dia. Pukul 11 jam 23. Kita kata 24 jam dia ambil lah tempohnya. Jam 23
dia sapu kasut waktu dia dalam berwudu. Dan dia ada dalam wudu. Kemudian lepas tu dia batal wudu dia. Maaf, dia bukan batal wudu dia. Dah habis tempoh 24 jam. Tempoh 24 jam tu habis, dia masih dalam suci. Tak batal, dia tak ada kentut. Habis tak, saya nak sembahyang sekarang. Boleh tak? Awak kena basuh kakinya. Allah, macam mana ustaz awak, saya kena basuh kaki? Sebab tu di sini kata, mencuci kakinya tanpa mengulangi wudu. Kena cuci kaki. Buka kasut. Kenapa? Sebab awak sudah lebih 24 jam. Tapi wudu saya tak batal lagi, saya tak kentut. Okey, awak tak kentut, tapi awak masih dalam wudu. Awak buka kasut, kemudian cuci dengan air. Cuci. Kenapa ustaz cuci? Pasal tempoh membasuh, mesapu atas kasut ni sampai 24 jam. Sekarang sudah lebih 24 jam. Tapi awak masih dalam wudu kerana awak tak batal, tak kentut. Cuma awak kena buka kasut, cuci dengan air. Itu dia hukum dia. C. Jika tatkala selesai waktunya, dia dalam keadaan suci dengan cara mencuci kaki, maka tidak wajib mencuci kaki dan boleh langsung solat. Jadi umpamanya, dia ambil uduk. Dia ambil uduk, dia pakai kasut. Okay, good, dia pakai kasut. Kemudian dia pakai kasut tu, dia tak batal-batal uduk. Masya Allah. Dia ambil uduk pukul apa? Dia ambil uduk pukul 12. Tengah hari. Hari ini. Hari Jumaat. Nah, kemudian dia sapu kasut dia. Yalah. Maaf. Dia belum sapu kasut. Dia ambil uduk. Dan dia pun pakai kasut. Okey, dia pakai kasut. Dan dia tak batal uduk. Hari ini, pukul 12 tengah hari. Dia ambil uduk. Dia tak batal-batal uduk. Sampai besok 12 tengah hari. Wow. 24 jam tak batal uduk. Tak batal uduk. Tak ambil wuduk pun, tak sapu pun kasut. Dia masih lagi dalam wuduk. Yes, dia masih lagi dalam wuduk. Wuduk yang dia ambil tu ialah dengan dia mencuci kaki. Maka bila masuk tempoh tamat 24 jam, dia tak payah basuh kaki dia dan dia punya wuduk pun tak batal, dia boleh terus solat. Itu tuan-tuan. Jadi itulah dia tuan-tuan, ni masalah khauf ni memanglah kadang-kadang kita pun pening lah ustaz. Sebab memang kita pun bukan selalu amalkan. Ya, kita biasa pakai kasut, kita nak ambil wuduk, kita tanggalkan. Andai kata kalau kita memakai khuf ialah yang kita sebut tadilah tu. Itulah masanya tempoh tu, kita perlulah tahu apa hukumnya, ya. Kalau kita was-was, kita tanggalkan saja. Kita dah habis waktu 24 jam, tanggalkan kasut, ambil wuduk, cuci kaki sajalah, ya. Itu dia tuan. Baiklah, kita masuk ke muka surat yang berikut, 214. Muka surat 214 di mana tuan pengarang kita mendatangkan tajuk masalah yang berhubungan dengan mengusap sepatu khuf. Apakah dia masalah-masalah yang ada sangkut paut dengan masalah mengusap sepatu khuf? Pertama, mencuci kedua kaki tatkala berwuduk lebih afdal, lebih utama daripada mengusap, menyapu sepatu khuf. Karena mencuci kedua kaki merupakan hukum aslinya dan telah sempurna kecuali pada tiga masalah, maka mengusap sepatu khuf tu lebih afdal. Jadi yang lebih afdal secara umum, kita ambil wuduk, cuci kaki. Jangan sapu atas kasut. Menyapu atas kasut ni sebagai satu rukhsah. Rukhsah tu keringanan. Tetapi yang original ialah kita cuci kaki. Itu yang afdal. Melainkan dalam tiga perkara yang akan disebut ini, maka dia barulah afdal kita pakai kasut khuf dan kita sapu atas dia. Bilakah yang tiga masa ni yang afdal kita sapu atas kasut? Pertama, bagi orang yang merasa ragu yang akan diperbolehkannya. Orang yang meragui syariat. Ni syariat Allah, syariat yang dibawa Nabi membolehkan sapu atas kasut. Tapi dia ragu-ragu. Untuk engkau ni, kerana engkau ragu-ragu, lebih afdal engkau pakai kasut dan berwuduk dan sapu atas kasut. Kenapa? Lawankan ragu-ragu. Sebab ragu-ragu itu was-was atas agama Allah. Itu dari syaitan. Ini agama Allah yang telah diringankan Allah kepada umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu ragui. Kamu langgarkan ragu-ragu itu. Itu dia tentera. Yang kedua, bagi orang yang dalam hatinya kurang senang dalam mengusap sepatu khuf,
Dia tak happy lah. Kenapa ni? Saya kakut sapatu khauf tu kan sapukan dia. Cucilah kaki. Kau tak senang dengan syariat Allah. Langgarkan tak senang kau tu. Buatkan. Pakai kasut dan sapu atasnya kerana kau lawankan nafsu yang tak menyenangi syariat agama Allah. Yang ketiga, apabila yang memakai sepatu khauf merupakan penantun umat, iaitu seperti ulama, menjadi ikutan umat. Kita ni jadi ulama ni, jadi orang, ustaz buatlah, ustaz kata okey lah. Tengok ustaz tu dia ambil wuduk, dia sapu atas khauf. Jadi kita ni bagusnya kalau sekira macam tu, kita menjadi contoh. Kita memang kebetulan kita pun memang pakai kasut khauf. Jadi untuk nak mencontohkan pada orang ramai, ini merupakan syariat agama Allah. Kita sapu atas dia dan kita solat dengannya. Jadi itu memberikan keyakinan kepada umat untuk melaksanakan yang dinamakan menyapu atas khauf. Ya? Yang kedua, perbezaan hukum antara mencuci kedua kaki tatkala berwuduk dengan mengusap sepatu khauf tatkala berwuduk. Ada beza tak? Ustaz, kalau kita basuh kaki dengan komplit macam biasa ataupun kita sapu atas kasut sahaja, ada beza dia. Sini sebut bezanya. Mencuci kedua kaki tidak dibatasi waktu. Manakala kita sapu atas khuf itu ada waktu yang dihadkan. Kita kalau mencuci kaki 24 jam bila sepanjang tahun. Tapi kalau menyapu kasut atas kasut ni, dia ada kalau untuk orang mukim dalam negeri 24 jam. Kalau untuk orang musafir, 3 hari 3 malam, 72 jam. Jadi ada had masanya. Dan B, mencuci kedua kaki sunnah diulangi sebanyak 3 kali. Tetapi kalau menyapu kasut, makruh mengulangi 3 kali. Sebab tu kita dah kata dalam pelajaran lepas, bahawa menyapu kasut ni hanya sekali. Sekali kita sapu. Tak perlu nak ulang 3 kali. Abang ustaz, kita cuci kaki 3 kali. Itu sunat kalau cuci kaki. Tapi kalau menyapu atas kasut, tak disunatkan 3 kali. Bahkan makruh diulangkan 3 kali. Yang C, wajib mencuci kedua kaki secara keseluruhan. Sedangkan mengusap sepatu khuf hanya cukup diusap sebahagian saja. Kita dah sebutkan juga dalam pelajaran kita lepas. Kalau kita cuci kaki, seluruhnya cuci kaki. Daripada ujung jari sampai kepada ungkul lali kita. Atas bawah kiri kanan semua. Celah-celah jari semua kita kena basahkan. Tapi kalau menyapu kasut, dia tak wajib seluruh kaki dibasuh. Cuma sapu bahagian mana yang kita sapu. Yang wajib kita sapu ialah bahagian atas kasut. Jadi atas kasut ni kita basahkan tapak tangan kita. Letakkan daripada ujung jari ke jari kaki kita. Sapu atas kasut sampai ke bahagian buku lali. Itu yang wajib. Sekali dan kita sapu saja. Bukan seluruh kasut tu kita nak basuh. Tidak, makruh hukumnya. Di mencuci kedua kaki tidak batal kerana terkena hadas besar. Sedangkan musab sepatu khuf menjadi batal jika terkena janabah. Janabah tu hadas besar lah. Kalau sekiranya kita dalam berwuduk. Kita dalam wuduk, kemudian kita, maaf kata, keluar air mani. Kita dah sebut keluar air mani dalam masa kita ada wuduk. Wuduk tak batal. Tetapi wajib kita mandi. Tapi dalam masalah kita menyapu kasut ni, kalau kita dalam wuduk dan kemudian keluar air mani, batal wuduk kita. Kita wajib buka kasut kita tu dan wajib kita mandi dengan kasut telah dibuka, dengan mencuci kaki kita dengan sempurna. Dan nombor tiga, daripada perbezaan hukum antara mengusap rambut kepala tatkala berwuduk dan mengusap sepatu khuf. Wallahu a'lam. Kita berhenti pada masalah yang ketiga lah ya. Perbezaan kita sapu kepala dengan sapu khuf. Apa bezanya? Dua-dua sapu juga. Ini kita akan sebutkan pada pelajaran yang akan datang insyaAllah. Dan dengan itu kita berhenti pada perkara yang ketiga. Wallahu a'lam. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, saya ucapkan tahniah kepada para jemaah yang telah dikurniakan Allah kesempatan untuk ikuti dalam
ceramah Maulid Maulid Rasul yang telah pun berlangsung beberapa masa yang baru ini, yang bermula daripada hari malam 12 Rabiul Awal, iaitu pada hari Rabu 28 hari bulan Oktober, yang diadakan di Masjid Mujahidin. Ya, tuan-tuan dan puan-puan yang mengikutinya pun telah mendengar bahawa pada malam 12 Rabiul Awal, jadi kita dah sebutkan ya, daripada malam 1, malam 2 sampai malam 12 Rabiul Awal, peristiwa besarnya telah berlaku saat hampir dan saat lahirnya Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ha, jadi dengan itu, setelah Rasulullah SAW dilahirkan dalam keadaan bercelak mata, dan kemudian Nabi telah terputus pusat dan telah berkhitan, telah pun tersunat, ya, telah berkhitan. Dan demikian juga tubuh badan Nabi itu dengan bau haruman wangi, rambut Nabi berminyak, dan tiba-tiba Nabi sujud pula dan dengan jari telunjuknya diangkat seolah-olah menunjukkan ketuhanan Allah yang Maha Esa. Subhanallah. Dan sewaktu kecilnya telah disusukan oleh Thuwaibah Al-Islamiyah, hamba kepada Abu Lahab, di samping ibunya Aminah pun menyusukannya. Dan setelah 7 hari pula didatangi oleh Halimatus Sa'diyah, ibu susuan, yang di mana dia pun mengambil Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bawa kembali ke perkampungannya di Taif untuk menyusukan di sana. Ya, begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan di waktu berada dengan jagaan Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah, maka dia pun setelah umur 2 tahun ya, dia pun mula berkawal dengan adik-beradik susuan dia, bermain-main dia di tempat tanah yang ada di depan rumah mereka. Maka dengan itu berlakulah satu peristiwa pembelahan dada. Peristiwa ini berlaku, ada ulama kata umur baginda umur 2 tahun. Ada yang mengatakan umur baginda umur 4 tahun. Jadi peristiwa itu seperti mana disebutkan oleh Imam Ahmad Ad-Diba'i, seorang ulama besar daripada Hadramaut, yang telah menuliskan kitab Maulid Ad-Diba'i yang sekarang menjadi bacaan di majlis-majlis Maulid Rasul. Antaranya beliau telah menyebutkan, iaitu fabainamal habibu zata yaumin na'in 'anil autan. Iaitu semoga Allah merahmati Imam Ahmad Habib Ad-Diba'i ini. Dia berkata, pada suatu hari sedang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada agak jauh dari tempat kediamannya. Jadi tempat mereka bermain-main budak-budak ni, anak-anak susuannya Sayyidatina Halimah ni, jauh sikit pada rumah tanah lapang, rumah perkampungan ya. Jadi luaslah tempatnya. Maka tiba-tiba datang kepadanya, kepada Nabi, 3 orang yang wajah mereka bercahaya laksana matahari dan bulan, iaitu malaikat Jibril, malaikat Mikail dan malaikat Israfil. Ada kata malaikat Israel ya. 3 malaikat ini datang kepada Nabi SAW. Kanak-kanak lain lari bertempiaran. Jadi budak-budak lain nampak, wah ni siapa ni? Tapi itu malaikat. Ya, rupa mereka seperti lelaki yang tinggi besar, wajah bercahaya macam bulan dan matahari. Allahu Akbar. Sedang bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri keheranan. Nabi tak lari. Umur Nabi masa itu umur antara 2 tahun, ada yang kata 4 tahun. Nabi tak lari, Nabi tengok. Tengok dengan penuh rasa keheranan. Wah, ni cantik orang ni, bercahaya wajah dia, besar tubuh dia. Mereka pun membaringkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara yang lembut dan di atas tanah dibaringkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mereka membedah dadanya dengan pembedahan yang halus. Masya-Allah, dibedahkan dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah dia operation jantung yang pertama dalam dunia. Mana ada lagi masa tu hospital bedah, bedah jantung tak ada, ya. Kalau kita zaman sekarang dah banyaklah ya, doktor-doktor yang mahir ya, open heart surgery. Jadi kalau siapa yang nak mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kena open heart surgery. Sebab Nabi open heart surgery ni. Saya dah buat dah open heart surgery. Ustaz dah buat dah tahun Disember tahun 2015. Dah 5 tahun dah, sekejap aja tuan-tuan ya. Itu open heart surgery. Tapi taklah, ini saya cakap je, taklah wajib. Kalau memang dah sakit kena open heart surgery, apa nak buat, itu dah terpaksa lah ya.
Maka kemudian mereka pun membedah dadanya dengan pembedahan yang halus. Atau bagaimana dia bedah, dia tak ada pakai pisau, tak ada pakai apa, dengan jari saja dia belah dadanya, maka terbuka dadanya. Kemudian mereka keluarkan hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berketurunan Adnan. Adnan itu ialah datuk nenek Nabi daripada Nabi Ismail alaihissalam, ya. Dan mereka membedahnya dengan pisau ihsan, pisau kemuliaan, bukan pisau besi itu tidak. Maksudnya pisau ihsan. Ihsan itu apa? Ihsan itu sifat kasih sayang. Jadi seolah-olah dibedah tu dengan penuh, dengan menggunakan jari saja. Tidak ada salah satu yang tajam. Lalu mereka keluarkan daripadanya bahagian syaitan dan mereka penuhi dengan sifat penyantun, iaitu sifat hilmu. Dan ilmu pengetahuan itu ilmun. Dan kemudian keyakinan yakin dan sifat reda, iaitu reda kepada Allah. Ha, itulah ya tuan-tuan dan puan-puan. Jadi ada orang bertanya, ustaz, dalam hati jantung Nabi ni ada syaitan ke yang di mana siapa nak dikeluarkan? Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam tu terpelihara. Maka jawapannya, setengah ahli ulama membuatkan tafsiran bahawa itu bukanlah sebagai satu zahir atau benda yang betul secara zahir dikeluarkan. Kita katakan tempat syaitan, tapi itu sebagai simbol saja. Maksud simbol tu apa? Maknanya Nabi ni sudah komplit bersih dah hati dia. Jadi nak tunjukkan bersih hati sampai diadakan seperti operation ni, maknanya dibuang sekali. Maknanya tak ada lagi dah sifat Nabi yang buruk. Tak adalah dibimbangkan lagi. Maknanya Nabi memang hati dia sebersih-bersihnya. Innama yuridullahi liyudhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa tahhirakum tathira. Hanya senya Allah Ta'ala menghendaki mensucikan kamu ahlul bait, keluarga Nabi SAW, dengan sesuci-sucinya. Jadi kalau itu keluarga Nabi, terlebih-lebih lagi pada diri baginda Nabi Rasulullah SAW. Dibuangkan segala apa kebimbangan, sifat-sifat syak wasangka, sifat-sifat nafsu yang amarah, sifat nafsu yang jahat, semua dibuang bersih. Dan dengan itu dimasukkan dengan sifat yakin, sifat ilmu, iaitu sifat lemah lembut, dan dengan sifatnya pengetahuan, ilmu pengetahuan, dan dengan sifat redha dengan takdir Allah. Kemudian mereka kembalikannya ke tempat yang asal. Jadi jantung Nabi itu ada yang katakan dicuci dengan air zam-zam, ya, dan itu pun dikembalikan dalam jantung. Jadi membelah jantung Nabi ini ada berlaku beberapa kali. Sebagian riwayat menyebutkan 3 kali, sebagian riwayat tersebut 4 kali, tapi yang masyhur 2 kali. Sewaktu Nabi berada di perkampungan Halimatus Sa'diyah, dan yang keduanya sebelum saat Nabi dibawa Isra Mi'raj pada malam 27 Rejab, ya, pada tanggal setelah 10 tahun baginda menyampaikan dakwah di kota Mekah, ya. Kemudian mereka kembalikannya ke tempat yang asal, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah itu pun berdiri seperti sedia kala. Jadi Nabi pun berdiri seperti sedia kala. Jadi maknanya macam orang kata tak ada apa-apa. Pernah perkara ini dibawa kepada si Halimatus Sa'diyah, bawa perkara ini kepada seorang dukun ataupun seorang yang membaca kitab-kitab lama. Kemudian dia tanya, "Ya Muhammad, apakah kau menyaksikan perkara ini dalam keadaan tidur atau berjaga?" Dia kata dalam keadaan jaga. "Kau dalam keadaan bayang-bayang ke atau kau penuh melihatnya?" Dia kata dalam aku penuh melihatnya. Maka berkata orang ini, "Sesungguhnya kaulah ya Muhammad akan menjadi seorang Rasulullah, pesuruh Allah Ta'ala." Maknanya sudah terang dah. Nabi ini daripada kecil lagi sudah ada tanda dah dia itu sebagai pesuruh Allah atau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka berkatalah para malaikat itu, yang dia itu malaikat Jibril, malaikat Mikail, ya, "Wahai kekasih Tuhan yang maha pengasih, kalaulah kamu mengetahui tujuan yang baik daripada Allah kepadamu, nasihat kamu tahu darjat kedudukanmu di sisi orang lain. Kamu akan bertambah suka dan gembira, riang dan bertambah cahaya." Kalau kau tahu ya Muhammad, kau punya darjat tinggi, kau akan rasa gembira dengannya. Masya Allah. "Wahai Muhammad," berkata malaikat Jibril dan Mikail kepada Nabi, "bergembiralah. Sesungguhnya telah dikibarkan di seluruh alam
bendera ilmumu. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bendera Nabi terkibar di seluruh dunia, dan itulah alamat agama Islam akan tersebar ke seluruh dunia. Ya. Tiada satu benda yang dijadikan Allah melainkan akan datang tunduk patuh kepada perintahmu dan mendengar perkataanmu. Seluruh alam ini, daripada malaikat, daripada pokok-pokok kayu, daripada binatang-binatang, daripada haiwan-haiwan dan daripada batu-batu, semuanya akan mendengar perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Unta akan datang kepadamu meminta perlindunganmu. Unta pun akan datang kepada Nabi. Jadi waktu Nabi dalam satu masa berjalan di tepi perkampungan, maka Nabi didatangi oleh seekor unta yang seolah-olah mengadu pada Nabi, berbicara pada Nabi. Nabi faham apa dia yang dicakap. Nabi tanya, siapa punya unta ni? Maka satu orang kata, saya punya. Unta kau ni mengadu pada aku, dia tak diberikan makan yang cukup, tapi diberikan kerja yang berat-berat. Aku perintah pada kau, jangan aniaya unta kau ni. Besok ke akhirat kau akan nanti ditanya dan disoal. Hendaklah kau berlaku adil kepadanya. Terkejut tuan dia. Masya Allah, dari saat itu tuan dia tidak lagi membebankan unta dia dengan kerja-kerja yang berat. Dan dog dan rusa menyaksikan kerasulan Nabi SAW. Apa tu dog? Dog tu biawak darat. Biawak darat ini boleh berbicara pada Nabi SAW. Ya, pernah satu masa Nabi sallallahu alaihi wasallam dibawakan hidangan, iaitu dog. Dog itu binatanglah biawak darat. Nabi tak makan biawak darat, ya, sebab itu bukan makanan jenis yang Nabi makan. Kemudian orang-orang yang ada itu termasuk orang yang tak beriman, mencabar Nabi ya Muhammad, kalau benarkah seorang rasul, tunjukkan buktinya. Nabi sallallahu alaihi wasallam tanyakan dog yang sudah jadi hidangan di hadapannya. Hey dog, siapa aku? Dog itu pun bersuara pula, engkaulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Orang yang mencabar itu terkejut dan dia pun memeluk agama Islam. Dan begitulah juga rusa. Rusa pun mengadu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rusa ini dia ditawan oleh seorang orang kata orang yang pergi menangkap haiwan-haiwan, ya, yang di mana kita katakan pengembala, bukan pengembala, hunter, ya, orang yang hunter mencari menangkap haiwan-haiwan. Ya, dia pun dapat tangkap satu rusa. Rusa ni dibawa jalan dan Nabi pun ada di situ. Dia pemburu. Dia pemburu ni dia dia pun dapat tangkap satu haiwan, haiwan rusa. Kemudian dia pun berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang dikata? Ya, dia berkata kepada Nabi, Nabi pun beritahu pada yang tukang si pemburu yang dapat tangkap rusa ni, rusa ini mengadu pada aku. Dia ada anak yang baru lahir, dia perlu susukan anak itu. Kalau kau bebaskan dia, dia akan pergi menyusukan. Selesai dia menyusukan, dia akan balik menyerah diri pada kau. Terkejut akan si pemburu ni pula, rusa ni boleh bercakap dan dia ada anak, kesian pula. Pemburu ni bebaskan dia pula. Masya Allah, rusa ni dibebaskan. Itu dia tuan-tuan, ya. Pokok, bulan dan serigala tidak lama lagi semuanya akan menyebut tentang kenabianmu. Jadi saat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang Allah Ta'ala zahirkan ke dunia ini, semua makhluk, pokok, batu, kayu, haiwan, serigala, binatang-binatang, yang buas, yang tak buas, semuanya berbicara tentang kelahiran Nabi, berbicara tentang kedatangan Rasul yang membawa rahmat seluruh alam. Semua, semuanya happy, happy, gembira, gembira. Yang tak gembiranya ialah Iblis. Iblis yang sangat marah, marah betul. Iblis marah ni pada empat masa. Dia memekik, meraung-raung, iaitu pada masa dia kena laknat, yang di mana dia tak bersujud pada Nabi Adam AS, dan kedua waktu dia kena buang daripada syurga, dan ketiga pada masa lahir Nabi SAW, dan yang keempatnya waktu dia melihat dalam perang Badar di mana malaikat Jibril mengarahkan 5,000 para malaikat dalam bersama-sama umat Islam menentang orang Quraisy kafir Mekah yang 1,000 orang, mereka. Sebab tu orang kafir Mekah kalah, 70 orang mati terbunuh, 70 orang lagi ditawan sebagai tawanan perang. Orang Islam hanya 14 saja yang terkorban syahid. Jadi Iblis ni dia marah pada masa lahir Nabi SAW. Jadi kita ni nak cakap macam mana orang yang tak suka maulid Nabi ni. Ya, kita merayakan maulid Nabi, hari kelahiran Nabi SAW. Ada orang tak suka. Tak suka nak cakap macam mana.
Abu Lahab pun happy juga kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Batu, kayu, haiwan pun happy juga. Habis yang tak happy tu iblis. Tapi kalau yang tak happy yang orang-orang yang manusia ni yang namanya orang Islam, tapi dia pun tak happy mahal hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah nak cakap apa? Nak cakap anak cucu iblis. Kita tak nak cakap. Tapi macam tu agaknya lah Allah. Semoga Allah bagi kita dan mereka semua taufik dan hidayah. Amin. Ya, itulah tuan-tuan. Pokok berbicara pada Nabi SAW. Satu masa Nabi mendakwa kepada seorang Arab, orang Badui, untuk memeluk agama Islam. Orang Badui ini cabar Nabi. Kau tunjukkan kau punya mukjizat sebagai seorang Rasul. Nabi SAW pun nampak satu pokok. Nabi kata, hai pokok, mari ke sini. Pokok ni berjalan membelah bumi. Padahal pokok berada kaki. Dia belah bumi. Pecah bumi sampai depan Nabi SAW. Nabi kata, siapa aku? Dia pun kata, engkau Rasulullah. Dia pun mengucap, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadar Rasulullah. Kemudian Nabi kata, balik kau tempat asal kau. Dia pun patah balik ke tempat dia. Dan peristiwa pokok mengucap ni menyaksikan kerasulan Nabi bukan sekali, bukan dua kali. Ada beberapa kali lagi. Ini semua disebut dalam kitab sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Dan bila Badui ini melihat, dia pun terkejut dan dia pun memeluk agama Islam. Ya Allah, bulan pun berbicara pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu dah baru lahir, masih baby lagi, Nabi sallallahu alaihi wasallam berbicara pada bulan. Macam mana Nabi berbicara? Nabi bercakap dengan dia, tunjukkan tangan pada bulan, berbicara pada bulan. Dan ini telah diberitahu oleh Nabi kita sewaktu dia sudah dewasa, dia beritahu waktu dia kecil tu dia berbicara pada bulan. Dan demikian pula waktu dia berada di Mekah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang kafir Mekah, mereka mencabar Nabi, ya Muhammad, kalau betul kau seorang pesuruh Allah, kau turunkan bulan. Masya-Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam doa pada Allah. Disebutkan dan diambil doa di atas makam Ibrahim, tempat Nabi Ibrahim tapak kaki itu. Ada yang disebutkan Nabi berdoa di atas Jabal Abi Qubais, depan Masjidil Haram tu. Maka Nabi doa, Allah turunkan bulan. Turun bulan sampai atas bukit Jabal Abi Qubais. Ya, satu bukit yang di depan bukit Safa. Bukit Safa, tempat orang sa'i, Safa Marwah. Maka Nabi pun tetak dia, kemudian terbelah dua. Tetak saja, pop, terbelah dua. Ini sudah disebutkan oleh Al-Quran, ya. Idza iqtarabatis saatu wa syaqqal qamar, telah dekatlah akan hari kiamat itu dan telah terbelahlah bulan itu. Jadi setengah bulan naik ke langit, setengah lagi duduk lagi atas Jabal Abi Qubais untuk beberapa masa, kemudian dia dinaikkan oleh Allah dan dicantumkan balik. Subhanallah. Tapi orang-orang Mekah ni na'uzubillah, dah nampak depan mata, dia kata apa? Ini Muhammad sihir kami. Allah. Itu dah tak ada modal lain lagi, dia kata itulah sihir. Pokok, bulan dan serigala tidak lama lagi semuanya akan menyahut tentang kerasulanmu, kenabianmu. Burak akan menjadi tonganganmu. Itu juga rindu ingin melihat kecantikanmu. Semua, semua makhluk ingin melihat kecantikan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Rindu pada Nabi. Kita, umatnya, rindu tak jumpa Nabi? Ya Allah. Ya Allah, kami semua rindu pada Nabi kami, ya Allah. Izinkanlah kami dapat menatap wajah Nabi kami walau sekelip mata dalam hidup ini sebelum mati kami, ya Allah. Dengan berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jibril alaihissalam selaku menteri kerajaanmu telah mengisytiharkan sebutanmu di segenap penjuru alam. Bulan juga akan diperintahkan terbelah untukmu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, ya. Sedikit daripada bacaan daripada Adibai, dan kita akan dengarkan lagi sambungannya akan pelajaran kita pada esok hari insya-Allah taala. Mari sama-sama kita memberi salam pada baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib
سلام عليك صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. فاطربوا يا أهل المثاني فهزاروا اليمن غرد واستودعوا بجمال فقفل حسن تفرد. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. فلرب كل حمد جل أن يحصره العاد إذا حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا واهدنا نهج سبيلي مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا
حباً جد الحسين ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاه يا الله في جواره خير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Pada petang Jumaat yang mulia dapat kita bersama-sama berselawat memuji dan mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan siapa yang mengagungkan Rasulullah itulah tanda hati yang bertakwa sebagaimana Allah Taala firmankan wa may yu'azzim syairallah fa innaha min taqwal qulub. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita menyambung lagi pengajian kita pada esok hari insyaAllah. Dan kita akan memulakan pengajian kita pada hari Senin nanti daripada jam pukul 5.45 petang. 5.30 kita akan mulakan dengan selawat dan pukul 5.45 kita akan mulakan pengajian ya pada hari Senin yang akan datang. Dan insyaAllah pada malam besok kita akan ada forum Maulidir Rasul di mana dianjurkan oleh Persatuan Nun. Persatuan Nun ialah satu persatuan yang sama kerjasama dengan Madrasah As-Sagaf, Madrasah As-Sagaf Arabia untuk membantu pembaikan dan juga pembinaan lift di madrasah tersebut. Besok malam pada jam 7.30 malam insyaAllah. Siapa yang ada ke lapangan silakan ya. Jadi begitulah dia tuan-tuan untuk program besok. Dan insyaAllah seterusnya kita hari pengajian kita terus besok petang dan juga hari Ahad petang insyaAllah. Tetapi kalau ada apa-apa perubahan akan saya maklumkan melalui Telegram dan juga FB insyaAllah. Mungkin ada para jemaah yang nak minta supaya hujung minggu dibagi kerehatan, bolehlah feedback kepada saya insyaAllah.
Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, marilah sama-sama kita beristighfar Sayyidul Istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ahdika wa wa'adika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta 'alaika tawakkaltu wa anta rabbul 'arsyil 'adzim. Ma syaa Allah kan ama lam yasyaa lam yakun. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir, anna Allah qad hata bi kulli syai'in ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi, syarri kulli dabbatin anta akhadhu min nasiyatiha. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Ya tuan-tuan, ada yang mungkin bertanya, ustaz ni tongkat apa ustaz pegang ni? Ini tongkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam ada 6 tongkat dan satunya ialah yang bernama saja. Nah, inilah dia tongkatnya ya. Alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan kita dapat keberkahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mari kita teruskan dengan salat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habib ala aliyil qadar alazimul jah wa ala ali wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil habib ala aliyil qadar alazimul jah wa ala ali wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil habib ala aliyil qadar alazimul jah wa ala ali wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil habib ala aliyil qadar alazimul jah wa ala ali wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habib ala aliyil qadar alazimul jah wa ala ali wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habib ala aliyil qadar alazimul jah wa ala ali wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habib ala aliyil qadar alazimul jah wa ala ali wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habib ala aliyil qadar alazimul jah wa ala ali wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habib ala aliyil qadar alazimul jah wa ala ali wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habib ala aliyil qadar alazimul jah wa ala ali wa sahbihi wasallim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.